gentheihna, haksatna na thuak uh ciangin Topa nasep theihna kiciangtansa na hi uh hiam? Tua thu va gen in hong ci ngiat ahih manin ah, tuni in ah hih thu a gen ding i hi pah hi. Khatna ah bang hiam cih leh gentheihna. Gentheihna i cih leh haksatna i cih pen kibang pian lel hi. Mihing i nuntakna sungah gentheihna i thuak khaknate kibang kim peuhmah lo hi. Haksatna i thuakna zong kibang peuhmah lo hi. Khualzinna panin haksatna ahi zongin, inn ah om napi hangin haksatna zong om thei veve a, mun khempeuh panin ah haksatna om thei a. Ahi zongin ah tuni in ah Israel-te i nuntakna thu tawh ngaihsun leng ka lunggulh hi. Israel mite pen Egypt gamah a om laitak un ah mite sila hi in ah haksatna lakah om uh hi a. Tua bangin ah haksatna panin pawlkhat in nuam a sak uh hangin ah Pasian in haksatna a mite omsuak dingin ah deih lo, phal lo ahih manin ah samkhia in ah kua zang hiam cih leh Moses zang hi. Moses zangin ah a mite honkhia in ah, tua a hotkhiat khit uh tak ciangin San Tuipi va kan ci ni, luigal va kai ta. Tua teng mahmah panin pawlkhat phun uh ahi ve. Nidang a bang ci hiam cih leh Topa kiangah thu ngen in ah, Topa, hih Egypt mite kiang panin ah hong honkhia in, na mite hong honkhia in ci-in ah Pasian kiang thu a ngen tangtang pen Pasian in honkhia khin napi in bangci, lungkim tuan lo, haksatna tuak veve. Aw Moses aw, hih tengah i kikui nading khan zong om kei lo a, hih tengah pai kei lehang Egypt gamah eite kihui nading khan om sam hi ve, ci-in ah a makaipa uh na tawng giakgiak mawk hi. I gen nop in ah Egypt gam sungah a om laitak un zong haksatna thuak a Topa tungah kiko a, Topa in Egypt gam panin honkhia khin napi in a hotkhiatna mun panin zong a makaite uh gensia ngekngek leuleu in ah Pasian phunsan ziahziah mawk uh hi. Tua bangin ah phunsan phunsan in ah hong om takte sawt lo in ah a kilum kial hi. A kilum kial in a dang hong keu hi. Tua panin ah phun ngeingai hi. Topan tui hong pia leh, Topan an hong pia leh ci-in ah phun supsup uh in ah, tua aw pen Pasian in na za ahih manin tui pia a, an zong mana na na khiat hi. Tua manate a khiat khit uh ciang Topa tungah lungdam mahmah dingah i tuat kawmkal ah, na lungdam mahmah lo in ah bang na ci leuleu hiam cih leh, sa duh a kap ngutngut mawk mah hi. Sa duh in a kap uh in ah Moses kiangah hong ngen leuleu. Tui duh in Moses tawng uh, an duh in ah Moses tawng uh, Pasian pia ciatciat. A sawtnate sa duh hi leuleu hi ve, Israel mite zong. A sawtna ciang sa duh tak uh ciangin a gam sunga pasalte nangawn sa duh a kap ngaungau ahih manin Moses in zong bang ci hiam cih leh Pasian kiangah hong ngen leuleu in ah, Topa aw, ka mite hih zah taka haksatna thuak in ah om na mu hi. Amau i haksatna na thei hi Topa, ci-in ah diktakin a haksatna khempeuh hong tun takte, Pasian in ah Moses ho in ah bang dan a go ho hiam cih leh, Moses aw, na mite kahna ka za hi. Tua kipanin sawt lo in ah sa a ne ding uh a, sa pen khatvei ciang bek ne lo ding uh a, ni khat bek ne lo ding uh a, ni nih bek ne lo ding uh a, ni thum cih bang bek ne lo ding a, kal khat bek ne lo ding a, ik khia liahliah dongin ne ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. A Lai Siangtho sungah tang 20 na a ik khiat liahliah dongin ah sa ka pia ding hi, na na ci mawk hi. Tua tak cianga saduhte pen sa kham lo ta, ik liahliah dong a Pasian pia ding hi ta cianga amau zong nuam veve maw. Ahi hanga a nuam hanga Moses i lungsim sungah bang om hiam cih leh, Topa aw, nang na kammal tua dan na ci mawk hi. Hih Israel mite pen mi 600,000 ci ve, teng guk ahi ve. Teng guk cih pen Tedim myone cih bek hi kei. Chin pyine, bukpi myone kua a vek khempeuh, mi khempeuh a kigawm pen mi teng nga, lu zi teng nga kipha miangmial bek ahi ve. Israel mite pen tua sang tua hun lai a tam zaw hi. Mi 600,000 hi in ah, amau pen picing bek a sim uh. Ei Chin pyine ciang a naupang a suak tung tawh kisim teng nga. Tua hun lai-ah Israel-te teng guk phak hi. Picing bekbek, numei pa lo hi lai. Numeite i cih ciang a pen nuamsa lo pahpah kei uh maw. Numei a pa lo pasal bekbek in ah, numei khat ta tawh behlap pongpong leng teng 12, teng 6 le teng 6 gawm 12. Tua ciang a ta khat ta, a hiang nih ta khong nei din tuan le ci teng 20 kim a pai le Israel mite. Moses in a Topa kiangah, Topa aw, hih thu pen koici pian ding hiam? Ko nong honkhia khin a, ka gangte uh, ka tuute uh, ka ganhing tuamtuamte uh zong go gai in ah ne ding hi lo, ik khia liahliah dongin ah nek ding, a kum a kha in ah nek ding om lo hi. Nong mu hi Topa, ka nek ding uh sa om thei kei hi. Sa tua dan ding om lo hi Topa aw. Nang tua dan lah nong ci mawk a, ci ve. Tua ciang a Pasian in ah dawng kik in ah, tua den a i simna mun hi. Ahi zongin Pasian in ah a omsa tung pan ahi zongin, a om nai lote tung pan ahi zongin ah Topa na sem thei ahih manin Pasian nasepna kiciangtansa na hi hiam ci lel mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni in hih thu tawh tha i lak khop dingin ah ka deihna bang hiam cih leh, nidang in ah bih in ah a om tam peuhmah hi hang ei. Bih inn panin Topa hong kem in ah, tu in ah sikkang inn ah hong koih a, sikkang inn panin Topa i omna ciatciat ah nuamtakin cidamtakin omsak hi. Ahi zongin ah haksatna phu lo i hi a leh haksatna om zel hi. Haksatna om ahih manin ah galtai in tun om hi hang. Galtai veve lakah zong a nuam pawl hi hang a, Topa a phatphat dingte hi hi. Ahi zongin ah i galtaina sungah haksatna om lo maw? Om e. Bang om? Tulai bang hi leh natgual tam mahmah hi. Natgual inn kimah dam lo lungtep tak mawk hi hang. Tua hi leh tuni in ah Israel mite zong Pasian in honkhia khin a, nek ding pia a, dawn ding tui pia a, a sawtna ciang amau tuate phawk tuan loin phun phun uh ahih manin Pasian in sa na na pia lai hi. Tua bangmah in tuni in ah i neu tung panin i khankhiatna thute ngaihsun leng mi genthei mahmah panin a khangkhia i hi a. Tua panin ah Topa in a khang a khang in ah, a kum a kum in hong behlap in ah, i sum muhna nakte hong hoihtosak semsem in, ahi zong khat veivei ciang Pasian kiphawk lo kha thei zel hi. Tuni in ah i hihna bangbang panin ah Topa pen i zot ding pen Topa in deih hi. I dam loh ciangin, i haksatna a om tak ciangin Israel mite zong dah in ah kap uh hi. Aw Topa aw, sa duh ung ci-in ah amau a dingin tua hun laitakin ah a haksa mahmah thu hi a, kap zazen mawk uh ahi ve. Tua hi tak ciang tuni in ute naute aw, natgual in ban kha in, innkuan in i puk kha hiam? Genthei i kisa kha hiam? Haksatna sungah puk i kisa kha hiam? Topa in sem thei lua hi. Topa nasepna kiciangtan lo hi. Halleluiah. Topa ko le hang, Topa in hong sem ding hi. Bang hang hiam cih leh, i gentheihna panin, Israel mite in a gentheihna pan un ah Pasian a ko ciangin, Pasian in sepsak nuam ahih manin Moses kiangah, Moses nangawn in um lah hi. Ahi zongin, Moses aw, Pasian nasep theihna kiciangtansa na hiam, a cipa i biak Pasian in ah, tuni in i nuntakna sungah haksatna i phutkhak thute, i tuahkhak thute panin ah haksatna khat peuhpeuh pen pelh, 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 pelh lo ding hiam? Min, man kei vo na na hi ung ci leh, tua pan ciah ciang a, tua in sia pan ciah ciang, upa pan ciah ciang a ci a, amah kipengsak in haksatna pelh ahi ve. Tua dante pen mi thupi tam lo. Ahi hangin ah mi thupi i cihte pen haksatna a om leh zong pelh lo a, hangsan taka a phulet zote, mi gensiat nading a om leh zong hangsan taka a thuak ngamte, zum nading a om leh zong a pawlpi mite zumpih ngam, a innkuanpihte a daihpih ngam, a sep ding khat peuhpeuh pen thukimna khat ahih nak leh a sem ngamte, a hangsante pen mi gualzote hi. Tua bangmah in ah tuni in ah gentheihna i thuak ciang maw, pelh in ah koih taitai kei ni. Israel mite in gentheihna thuak uh ciang Pasian na ko in ah, Pasian in huh ahih manin, tuni in i nuntakna sungah haksatna, gensiatna, kosiatna, zahpihna thuak kha mah ding hiam? Tua dan i thuak leh zong pelh lo ding. Thuak tinten le hang, Topa na tawp ni ciang ama nasepna musak ding hi. Halleluiah. Amah in ah eite hong huh nuam lua pa hi. Pasian pen nang a dingin ah a om den ahi. Nang hong phawk den ahi. Na kiang, na nung, na ma-ah Pasian om den ahi. Tua ahih mah bangin ah ama adingin ah maizum kei ni. Ama adingin ah citak ding hiam? Mihing hihna panin ah tua i haksatna pen Pasian zong phisian zong pah dingin ah kituak lo kha thei hi. Bang hang? Moses mahmah in zong Pasian um lai ve. Aina, Topa aw, na mite mi teng 600, mi 600 bang teng hih zah a tam pen sa nek ding piang lo hi Topa. Khatvei nek ding hi zong thu khat in ah tua dan ah ip khia liahliah dong a nek ding piang lo hi ci-in ah a na dot mah bangin nang lungsim ah zong tua thu om thei hi. Haksatna i tuak laitakin ah a piang zo nawn lo ding, Pasian in ah hong sem thei nawn ngiat lo ding bangin ah kituak kha thei ve. Na hi peuhmah lo hi. Pasian in mi 600te sa pia in ah a ik liahliah dongin ah a vak Pasian ahih mah bangin, tuni in ah i gentheihna khempeuh, i haksatna tuah khempeuh, i maizumna khempeuh, vankik i puakna khat peuhpeuh panin ah Topa zuan in ah, Topa khephung zuan le hang, Topa sep theih lo ding bangmah om lo a, Topa nasep theihna zong kiciangtan peuhmah lo in ah, Topa a sep nopte tungah sem in, a sep nop lohte tungah sem lo hi lel ahih manin, Topa in ei tungah na hong sep theihna dingin ah ama maipha zong a, i vangik khempeuh ama tungah i suat dingah kisam hi mawk hi. Halleluiah. Tuni-in ute naute, i vangik puak kibang peuhmah lo ding hi. I innkuan sung haksatna kibang lo ding hi. I nuntakna, i dam loh tuahkhaknate zong kibang lo ding a, i sumbawlna, i sumzonnate zong haksatna i thuak kibang peuhmah lo ding ahih manin ah, hih i gentheihna, hih i haksatna tuahkhakna panin ah Topa zong a, Topa bel a, Topa tungah i vai khempeuh ap a, tua hileh Topa in Israel mite tungah a hoihna, a nasep theihna a kilatsak mah bangin, tuni-in na haksatna khempeuh Topa tungah koih lecin, tua Topa i cih in ah leitung vantung na khempeuh piangsak in a bawlpa ahih manin, nang mimal haksatna, nang innkuan haksatna lel pen hong bawlsak lah ding i Pasian hi lo ahih manin, i haksatna khempeuh Topa tungah ko a, sunin, zanin, zingsang nitakin ah Topa tawh kipawlkhawm a, Topa sungah i vangik khempeuh ap ngam a, Topa a muang ngam tinten kimciat dingin ah, Topa mimal kim a dingin i thugente thupha hong hisak ta hen.